Oh, hello, welcome back to another video. Tuni in ina sei ban u, Dear Comrade kiti chu aban in jom kit tau hite. Hiti chun kum 3 jou ahung kivetsah in, Bobby jong mun khat a hin aum tan, anu le apan, chule koiman aumna ahepon ahi. Microphone a recording abol in, twigin ho, chule huinun ho, vacha ham ho abonchan thipchet in recording abol bol jing jin ahi. Hiti chun achangseh in hinkho amangin mun chom mun chom hin avah lele jin ahi. Anu toh akihouna ho chu aga geldoh in, anu chun napu jong athi tai, chule kum 3 lang ahitai, napu thi kal kum 3 jong ahitai. Lungset tah in hung teitei in lang, in lang hung kile tan tin ahin sei in ahi. Ahinlah Bobby chu ama le ama akihouvin, kapu chu athi ahipoi, kapu chu kasunga ahing nalai tin asei e. Hiti chun apu thusei ho chu ahin geldoh in, apu chun comrade a meaning dihtah chu aseipeh e. Comrade dihtah chu ahile, mi dinga lhai, mi dinga thilpha bol, mi dinga kipana semdoh kitipa chu comrade ahi tin asei e. Ahin nang vang comrade dingin alhing jou tapoi. Hijeh chun mun chom beh khat, mi hetna lou khat a che in lang, hoitah in hung kijil in lang, nalungthim phaten hung kijil in lang, comrade dihtah nahung hi tengle hung kile in lang, mipi a dingin ding kit tan tin apu chun availhah in ahi. Hijeh a chu Bobby chun apu thu angai a, mun chom beh khat a hiche a, anu le apa jong ahetsah lou achena chu. Chule, hitia chu gentheina hin ahung kipana ahijongle, achangseh a hinkho agaman jing ahi. Bobby ache le avah le na hin mi tamtah toh hin akisuto in, thil tamtah akilandoh in, ama dingin kitilkhou um lheh jenge. Hiti chun Bobby chun athilto jouse chu a background a chun athusim asei soh kei in ahi. Chuin ana tohkhompi aloi apai International Academy of Sound and Healing a atohkhompi ho toh chun hung kimuto in, amaho toh chun na atongkhom e. Hijeh a chu phat seh le hin microphone ho akichoi a, huigin ho, vacha ham ho, thing kinon gin ho, aboncha record abol bol jing ji ahi. Nikhat hi aloi hon Bobby koma, hiche project chungchang a hi doctor pa toh appointment inei uve. Jing tengle Hyderabad iche diu ahi tin kipah tah in ahin sei uvin ahi. Hiti chun asei ma bang u chun ajing in Hyderabad ache uvin, doctor sunga chun hospital pa kimupi dingin angah tauvin ahi. Aphat alhin nailou jeh chun touna hoa chun amoh touvin angah tauvin ahi. Bobby in jong la angai in achunglang ave ve in ahile, achunglang first floor a Lily unu mi toh phone a kihou chu ahin galmu in, hiti chun ani ni hunin hung kimuto hunin, chuin Jaya chun Bobby chu ahin kou phei e. Jaya chun mukha nalou sot mong mong tai, ipi nahung bol ham tia adoh vang chun asei pon ahi. Chuin Jaya jipa toh jong chun akimuto uvin, akihou uvin, mun khat na chun atou khom uvin, cha adon uvin ahi. Jaya chun Bobby koma Lily kimupi dinga nahung ham atin ahile, Bobby chun ahepha pon ahi. Bobby in jong lungdong tah in Lily laiya um ham atin ahile, Jaya chun Lily chungchang thu nahet lou khat hai ahin tin ahi. Bobby chun kahepha poi, Lily chu ipi ti ham tin adong in ahile, Jaya chun Lily chu selection abol diu nikho chun accident atoh in, tu hi national team a selected ahi jou tapoi. Chule tua hi psychiatric ward a um a, doctor ho sei dungjuiyin tua hi depression a um lai tai ahi tin aseipeh in ahi. Bobby in jong kakimupi thei tham khat vei beh tin asei in ahile, doctor pa chu anom mong mong pon ahi. Bobby jong doctor pa koma chun atao tho jengin, nei kimusah teitei in, kakihe hon nai e, imacha ti ponte atin ahi. Doctor pa vang chu anom mong mong pon, a condition nahet lou ahi, kimupi thei ding dinmun a um naipoi, hijeh chun lungset tah in potdoh in tin anodoh tho jenge. Chuin Bobby jong ahung doh in psychiatric ward a chun agache in Lily room chu agahol lele jeng tai. Ajo jo nan guhthim cha in Lily room a chun agalut in ahile, Lily chu ana lum in, chule akhut nung chu ana kihen in ahi. Chuin window ho chu ahondoh peh in ahile, Lily chun Bobby chu ahin mu tai. Chuin Bobby chun cricket stadium a cricket najep pet tah kahung mu dem kati le hospital a kamu e tin lhaset tah in ahoulim e. Lily jong imacha seilouvin ahung kapdoh tan ahi. Bobby in jong akihen ho amu phat chun lhappi ding atile doctor ho ahung chan in doctor pa chu alunghang behseh in Bobby chu asendoh tho jengin, kimupi lou ding katile ipi dan a nakimupi ham tin apotdoh sah tai. Doctor pa jong alunghang behseh in Lily pa koma, hichepa hi koi mong mong hia, nachanu umchan nahetthem lou ham, ipi dinga kasei ngai lou ham atin ahi. Lily pa jong akiphalam behseh in doctor pa koma, Lily aloi ho hi nei ngaidam in tin, tichun Bobby chu jol dingin ahin puidoh e. Chuin Bobby chu aunu Jaya toh chun chomkhat akihouvin, janin aloi ho toh gari neuva ahung uvin, aloi ho koma, khulang hin ana um uvin, ken Lily kaga puidoh ding tin, guhthim in hospital sunga chun agalut in Lily koma chun agache tan ahile, Lily chun amumu chun akap jengin, angol toh abang liu jeng tan ahi. Chuphat chun Bobby chun kapuidoh ding ahi guhthim a tin, ahin pomdoh in hospital a kon chun ahin pomdoh in, aloi hon gari chu ready san akoi uvin gari a chun ahin podoh tan ahi. Bobby in Lily hospital a konin ajampi tai ti thu chu Lily pan jong ahedoh tan, alung akham lheh jeng uve. Hiti chun Bobby chun Lily chu mi hetlouna khat a chun gari neovin ahin jampi in, mun khat a chun dukan a cha jong adonpi in, chule asangkhol jong chu a-ahpi in ahi. Chule mun khat kit a chun dukan a chun von ho jong achohpi in, avon ho jong chu akhelsah e. Lily vang chun imacha asei naipon, aham jong aham naipoi. Chule Lily akeng ana lai chu mun khat a chun thempu ho ti ding ham, doctor ho, thinglhang doctor ho chu ajensah in, gamla chun apui le in, gamla chun agepi in, waterfall ho umna koma chun nomtah in ahinkho amanpi e. Bobby chun sound healing chu ahin patpi in, muntin a chun vacha ham gin ho, hui gin ho chu angaisah jin thipchet in, hiti chun hinkho ahin manpi, ahin manpi pi in, alungthim chu ahin jen jen jeng e. Ajo jo nan Lily jong ahoupi thei ahung hitan, Lily chun Bobby koma, Bobby lui toh chun nakilou tapoi, nakikhel mong mong tai, atin ahi. Ajing athai in Bobby chun Lily chu ahin puiyin, aloi ho, ana tohkhompi ho, project a ana tohkhompi ho koma chun ahin puiyin, nomtah in mei kitiuvin hinkho amang uvin, nom asa thei lheh jeng uve. Hiti chun Bobby chun Lily chu sound healing a konin ahin jendam in, adam jou jou chun in langa chun ahin lepui kit in, a in ma chun agathah e. A in agalhai lut lut hun chun mi jousen aveuvin adatmo lheh jeng uve. Hiti chun Bobby chun damsel in Lily chu a in a chun ahin lepui kit in, Lily jong adamsel tan ahi. Mi jouse chu akipah thei lheh jeng uvin, Lily jong akipah lheh jeng e. Ahinlah apa vang chu alunghang behseh in Bobby chu khatvei abeng man e. Lily pa chu alunghang behseh in Bobby koma gangchel in hilai konin potdoh in, nang nalim namel jong in kimusah kit hen, atin ahi. Ahinlah inkote sese chun Lily pa chu oimo soh kei uve. Bobby jong kile thuh louvin, ahung kile kit in, thipchet in, a insunga chun ahung lut in, washroom kache ding ahi, koi na behseh, tin alhai lut tan ahinlah apa chun seiding ahepon, akipa nau ho chu gal a konin thipchet in ave ve jeng e. Bobby in jong Lily te in a an aneh chai chai chun ahung potdoh in le doctor pa toh chun akimuto lhon in ahi. Doctor pa jong alunghang behseh in, hospital vel a kamu le nakeng kajep boh ding, atin ahi. Bobby in jong doctor pa koma chun, kathilbol chu nei ngaidam in, ahinlah tuhin sound therapy a kon chun Lily adamsel tai, normal hikit tai, tin kipah tah in aseiyin, iham tia sound therapy presentation nangaichat na le nin kikou thei o, tin asei kit nalai e. Doctor pa chun Bobby koma, Lily chu akipah tahtah ahipoi, apam langa kipah vang ahi, asung langa ho alung na nalai ahi, tin aseipeh in adalhan ahi. Hiche jou jou chun Lily jong chu ahung potdoh in Bobby koma, geh den tan, atin ahile Bobby chu anom pon ahi. Chuin Bobby chun recorder khat apen Lily koma, nalunghel ham ahilou nagenthei nikom tengle hiche hi ana ngai jin, tin apen adalhan apot pai pai tai. Anilhah in Lily chun aunu koma, kahinkhoa kona Bobby potdoh hitam kiti, tuhin ahung lelut kit in, tin kipah tah in aume. Ajing in chapang ho cricket akichem in ahile aball chu insunga chun ahung lenglut in, Lily nu jong alunghang behseh in, ball kapeh lou ding ahitai, tin ahile chapang ho chu apeng peng jeng uve. Chuphat chun Lily ahung in anu koma chun, ipi dinga chapang ho tah chu nabol ham, ball chu hin choi in, atin, ball chu kiu hilouvin a room a chun agache in, cricket bat ho henlang chule ball jouse jong aboncha in chapang ho chu apesoh kei in ahi. Hiti chun anei agou jouse chu chapang ho chu ahom soh kei in, cricket ngah ding atin, a in a medal asan ho, trophy ho chu abonchan ahetup soh kei e. Chomkhat jouvin Bobby chu ahung lhailut pai pai in, Lily koma gapotdoh hite, tin Lily chu apotdoh pai pai e. Bobby chun Lily chu aloi ho koma chun apuiyin, ka project a nei kithopi uvin lang, sound therapy a nadam dan ho chu nangin experience in nei seipi uvin lang hin, tin shooting abol uvin, hiti chun aseisah tauvin ahi. Hiti chun Lily in jong alungthim a kon chun hoitah in ahung dam dan ho chu aseipeh soh kei in ahi. Ahin sei chai chai chun akipah thei lheh jeng uvin khut abeng jah jah jeng uve. Hiche jou chun Bobby toh Lily jong chomkhat akihou le le lhonin, chomkhat jouvin Lily jong che tange tin a in lama chun ache pai pai tai. Anilhah in Bobby ho umna chun aloi khat pa chun mi ahung e atin ahile, Bobby chun koi ham atin ahile, comrades kahi ati ve atin ahi. Ahung lut lut chun khat ho loi chun Bobby chu aman uvin vo tin avo uvin, atoh apehpeh uvin, hiti chun akidel jeng tauve. Hitia akidel uva akidai jou jou u chun Raghu kiti pa chun aloi ho koma, nangho nache tauvin, kei kijinei ding kahin, Bobby hi chomkhat hung um ding ahi tin khat ho koma chun ataovin ahi. Ajing in aloi alui ho toh chun phat amang khom uvin, khat pa chun Lily toh kakimuto uvin ahile, nang nahung thu asei phat uva kahung ahi tin asei. Achuin aloi ho chun nakingai lhon nalai am atin ahile, Bobby chun kakingai lhon tapoi tin asei. Ajing in Bobby jong a in lama chun agachen ahile, a in chu ana thip beh jeng tan ahi. Agalut le anu in ahin mumu chun akipah behseh in akikoi to uvin, Bobby chun apu lim chu aga ven ahi. Chuin anaonu toh jong chun akimuto uvin, kipah tah in akikoi to uvin, nom asa thei lheh jeng uve. Apa toh jong chomkhat akihou lhonin, chuin apu room a chun agache in, apu touna chun atouvin, apu thusei ho chu ageldoh in ahi. Bobby jong window a aga dahdoh le Lily toh chun akimuto chet lhonin, ipi dinga nahung ding lam neiseipeh lou ham akitito lhonin, Lily jong chu kholai lengin ahung paipai e. Bobby nu chun Bobby umlou pettah chun Lily koma Bobby vang akikhel mongmong tai tin hitichun akihoulim lhon e. Hitichun aloipau Raghu jinei ni chu ahung hitan ahi, nom asa thei lheh jeng uvin, ahung kivontup chetchet uvin, ahung kimuto soso jeng uve. Chule ana kitelpi jiu agalmipau Kishore le aloi ho jong chu ahung uvin ahi, amumu chun akoikoi u ahiuvin, alung adong sohkei jeng uve. Chuin khatpa chun ahin nailut uvin, Bobby in eihin kou u ahi tin, hitichun kipah tah in handshake akibolto uvin, galmi ahi vang chun akingailu kit tauvin, nom asa thei lheh jeng uve. Anilhah in atoukhom uvin, aloi ho chun adai uvin, tua jinei ding koi hitantem tin akihouvin ahile, aloi ho chun, abana jinei ding hi Bobby ahi tiuvin adai uvin ahi. Chuin aloi ho chun, broken nahi laiya phone booth na angol banga naum chu nageldom em tin ahin seiyuvin ahile, Bobby chu ahung jachat jap jengin, tichun aloi ho chu adeldoh tho jenge. Chomkhat jouvin Bobby toh Lily jong chu ahung kimuto lhonin, Bobby chun Lily koma, tuhin nadam taiye, training a focus bol pan tan tin aseiye. Lily in jong lhasetah in Bobby koma chun, cricket kanga taiye, cricket chu achesa ahitai tin aseiyin ahi. Bobby in jong, namasanga ipi nabol ding tam atin ahile, Lily chun, nang kamasang nahi e, ikichen ding nomtah a hinkho man ding ahitai, chule kei kakipah ahile ka inkote jong kipah ding ahi tin aseiyin ahi. Bobby in jong, ipi dinga cricket dalhah a kei kichenpi ding neiti ham? Kei dinga naphat jouse neipeh angaipoi, chule kei jeh a jong nakikhel angaipoi. Kei phat seh a na support dinga um kahi, nalolhin ngah jing kahi tin aseiyin ahi. Ajo jonan Lily jong lhasetah in apotdoh in adalha tan ahi. Hitichun ajingin Bobby jong gari neo a chun ahung kitol in ahile, Lily thusei ho chu agelgel jengin, hiche pettah chun Lily loinu Rubina kiti nu chu, cricketer nu chu, avom a kivon chu ahin mun ahi. Bobby jong alung atheh behseh in hiche nu chu ajuijui tan ahile, Rubina chu ponkhuina training center a chun agajuilut e. Bobby in jong Rubina chu akimupi in, cricketer nahi lou ham, laiya ipi nabol ham? Chule Lily in jong cricket kichem taponge tin, nang jong hilaiya na natong kit tan, ipi mongmong ti hitam neiseipeh in tin adong tan ahi. Hitichun athusim chu ahin seiyin, athusim chu ahung chen, Lily toh a team ho jong chu cricket ahung kichem tauvin ahile, abol hoi lheh jenge. Chule Lily chun player of the match jong amun akipah lheh jeng uve. Hichea chief guest a hung pang South Zone cricket chairman pa chun Lily chu apahcha lheh jengin office a kimupi dingin atemin ahi. Hijou jou chun Lily jong kipah tah in office a chun agachen South Zone chairman pa Ramesh Rao chu agakimupi in ahi. Ramesh Rao chun Lily chu apahcha lheh jengin, chule hoitah a ka support ding nahi, chule national team a jong nakichep ding ahitai. Ahinlah hiche masanga chu thil khat nabol angaiye. Neiluppin tin ajol tan ahi. Lily chu anom mongmong pon Ramesh Rao chun hoiten hung kigel phan phat kapeh ding ahi tin adalha tai. Anilhah in Lily chun kap pumpum in Rubina koma chun asei tan ahile, Rubina chu alunghang behseh in, hichepa hi association ho koma complain bol ding ahi atin ahile, Lily chu adah kit in. Hichepa chun aloinu chun ken bol nange atin ahi. Ajingin Ramesh Rao jong numei ho changing room a chun agachen, Lily washroom a aum pettah chun adang sese chu aban soldoh sohkei in, washroom a chun alut in Lily chu vo tin avon, ipi ham nangin complain neiga bol tin alunghang lheh jenge. Hiche pettah chun Rubina chu washroom a chun ahung lut in, Ramesh Rao chu uiho jong hovin ahouvin, complain chu kei jeh ahi ati tan ahile, Ramesh Rao jong alunghang behseh in Rubina chunga chun achu kit in vo tin avo kit in. Chuin Lily in jong Ramesh Rao koma kaloinu chu vo hih in lungset in neingaidam un atin ahi. Ramesh Rao chun Lily koma, hoitah a kaseipeh na nangailou ahin, tua hi na cricket lampi hi ichan geiya se ham ivet diu ahitai tin adalha tai. Hiche jou jou chun Lily jong lainat tah in kap pumpum in a bag chu ahin kikaidoh in, ahungdoh in lampi chu ahin pal tan ahile, gari khat in atat kha in ahi. Hiche jeh a chu Lily chu hospital a ana umlou ahi. Bobby in jong athu ahin het chen chen phat chun alunghang behseh in lunghang tah in ahung potdoh in, aloi ho akikou khom in gari neo a chun dimset in ahung kitol kit uvin, South Zone Ramesh Rao umna chun ahung lut uvin, mi toh kihou lai pettah chun office a chun aleng jel in, Ramesh Rao chu vo tin avon ahi. Lunghang tah in Bobby chun hichepa koma chun, hiche nu chu hung nung ding cricket kichem kit ding ahi. Nang koi nahi a mi future nei decide ham tin vo tin avon ahi. Avo toh ahouset atho jou jou chun Bobby chun Ramesh Rao koma, tua hi Lily in complain ahin bol kit ding ahi. Aning a in nang ven tin adalha tauve. Security ho le mi jouse chun ave sohkei uvin koiman alouna jeh ahepouvin ahi. Amaho jong nasatah in ahung kijot lhauvin gimnei lheh jeng uve. Hiche jou jou chun Bobby jong Lily koma chun agachen, hitichun agakikoito lhonin akap jenge. Chomkhat jouvin Bobby chun Lily chu ahin puidoh kit in, police station a chun ahin puiyin, Lily chun adatmo lheh jenge. Police station alhun lhun chun Bobby chun lunghang tah in complaint ajih toh asei kom in Chairman Ramesh Rao chun Lily harass abol e tin lekha chun asun in ahi. Ajih chai chai chun police pa koma namat tokah uva lai kona kapotdoh lou ding ahi tin Lily koma chun sign bol in atin ahi, Lily chu ada kon beh jeng e. Hiche pettah chun Lily pa hung in Lily chu ahung kipuidoh in ahi. Chuin Bobby chun anung chu aga del pet in akham in ahile Lily pa chu alunghang in, nang koi nahi a kachanu phalna, kei phalna jaolouva kachanu nahung puidoh ham atin akisen jah jah jeng e. Bobby chun Lily pa koma nahet them lou khat aum e. Lily in national team a selection amu louna chu accident jeh ahipoi e, Ramesh Rao jeh ahi aga ti le Lily pa chun ahin kham in, kahesoh kei e, ken kachanu koma complaint bol hih in katisa ahi, atin ahi. Hiche ahin sei sei chun Bobby jong alunghang behseh in, najahcha lou ham, nachanu min kichepna nei go a thipchetna naum. Chule nachanu kapuidoh le nalunghang a neibeh lou ham. Tua nachanu kichepna nei go ho imacha nalo ngam lou atin akisen jah jah jeng e. Bobby chun Lily koma gangchel in langa hung in apa koma chun che hih in, nahinkho suhchavai ding bou ve tin asei in ahi. Chuin Lily chun apa koma, hepa, pam langa naum tadin ken hin kihoupi inge kati, hung nange ati. Chuin Bobby chun Lily koma, nang chunga kingam ahitai, hiche Ramesh Rao hi matna dinga hi nang chunga bou kingam ahitai tin asei in ahile Lily chun Bobby koma, thipchet in um tan, avela kasah kit dinga kahinkhoa nahung kit ham atin lhasetah in apotdoh pai pai e. Bobby chun akham teitei in ahile Lily chun, ken nakikhel tam kiti, abep bep nahi tin ahin sei kit in ahi. Bobby chun thil dang danga kidel jongle hichepa hi nahinkhoa atahtah ahitai, hiche hi atahtah mong mong ahi. Phaten ngai in, kasei ngai in atin ahi. Hitichun Lily jong pam lang chun aga pot tan ahile Bobby chun aga del peh kit in akhut chu atuh in ahile, nei tuh hih in, ken itia nei kithopi inte kasei kham atin ahi. Chule nabonchauva thakhat nahi soh kei uve. Ramesh Rao chun luppi dinga eidei ahin, ka inkote in minset dinga kichat ahin, chule nangin kidel dinga neidei kit ahi. Koima in ipi kabol nom a, ipi kati ding ham neidong khapouve. Hijeh chun kahinkho a khatcha kikum tahih uvin atin, gari chun akaldoh in apa toh chun ache pai pai lhon tai. Alangkhat a police pa toh Ramesh Rao chu akihou lhon in Ramesh Rao chun, hichepa chu ka office a ahung in eivo e, ahinla imacha nabol pouve atin ahi. Police pa jong lunghang tah in ipi nasei be nalai ham. Bobby chun numeinu chu ahin kipui a police a complaint abol e. Hiche pettah chun numeinu chu nom henlang hile nakichai del ding ahi bouve tin aseipeh e. Alangkhat a in a chun Jaya chu Lily koma chun aga che in, ipi dinga gel det det louva kichen ding namo nop jeng ham tin aga house e. Hiche nia chu Lily aji dingte chu ave a hung u ahi. Hitia kihou lai pettah u chun Bobby chu ahung lut in Lily room lang chu adel del jeng tan ahile koiman imacha sei ding ahepouve. Bobby jong Lily room a chun aga lut in ahile Lily toh aunu jong chu ana um e. Chuphat chun kot akam in touna kido toh sel in Lily chu ahoupi tai. Lily chun ipi bola nahung ham, gangchel in kipot dan atin ahi. Bobby in jong ji neidoh ding, hilai mun hi dalhah doh ding nati ahi. Ahinla phaten um den in nang phaten pang in. Kakithopi ding nahiuve. Kei kaum laisea kakithopi jing ding nahi. Ken hoitah in nang khel in complaint kahin bol tai. Tua hi adang aumpoi e. Committee ho koma athutah chu naga sei ding ahibouve tin asei tan ahi. Imacha aseilou phat chun Bobby chu alunghang in, nahina le nadihna chu dinpi in nang kidelpi in. Keihon ka support jing diu nahi tin akitom jeng e. Chuin aina chu avetsah in, na makeup ho chule na sari kivon ho hin, na Lily hina tahtah chu asel mang ahitai. Na Lily hina tahtah chu hin potdoh in tin asei. Chuin Lily chun ahin donbut in, kum 3 jouva chu sei dinga chu nahung dan ham. Pam langa umpa kaji dingpa hon, ka future ding hoitah plan abol ahitai. Ama kalungset ahitai. Chule, nangin kum 3 sunga neihaimil banga chu ken jong kahaimil ding ahitai tin asei. Hiche ahin sei jou jou chun Bobby jong alunghang behseh in mi chavai nahibouve tin thipchet in aum tan. Ahung potdoh in koima hung houpi louvin lungna tah in ahung potdoh pai pai tai. Chuin kum 3 sunga ana vaithamna ho chu ahin sei in, hiche chunga chu khatvei cha jong hi Lily ahaimilna um khalou ahi. Phat seh le hin alung ahel jin, Lily angai jin, chule record abol jin, angaina ho chu asei sei jeng ji e. Puldouna hinkho chu kum 3 sunga chu Bobby hin achangseh a thipchet a adou ahi. Alangkhat a Lily pa chun, pasal ten ahin call uvin, tulha le kichen dingin ahin phatsah tauve, anikho chu hin kitiuvin ahin ti tai tin aseipeh e. Lily in jong hiche chu ajah jah chun alainat behseh in akap kap tan ahile, Bobby in ahin sei, nalunghel kom, nagenthei kom le hiche ngaijin tia ahin sei chu ahin geldoh in, agaholdoh in recording chu angai tan ahi. Recording a chun thil dang imacha aumpon, Bobby chun record abol jin, Lily angaina le alungsetna ho chu asei sei jeng jin ahi. Chule phat seh le chun Lily toh kihou dan in recording a chun ahoulim ahoulim lim jeng jin, khatvei beh jongle namel kamu nom e tin asei sei jeng ji. Lily in hiche ahin ngaidoh jou jou chun, Bobby hin khatvei cha jong eihaimil khapoi ti chu ahin kihet phat in kipah tah in ahung doh in ahile, news a chun jat jat in ahung kisei kit tai. Hiche news in aseina a chun South Zone Chairman Ramesh Rao hi sexual harassment a kingo ahi. Chule victim chu Lily ahi. Chule video footage kimu dungjuiyin Lily dongmapa Bobby toh aloi ho agache uvin Ramesh Rao chu office mun a agavo den uve. Amaho hi team khat ahiuva, Ramesh Rao hi suhminset dia ngaito u hite tin asei in ahi. Alangkhat a police ho ache uvin Bobby chu agaman uvin police station a chun akoi tauvin ahi. Hitichun athu hi akithang cheh cheh tan, mi tamtah hin protest abol uvin, chule Lily panpi loi aumin, apanpi lou loi aume. Alangkhat a BCCI kiti cricket board ho jong chu Ramesh Rao chunga chun alunghang gam tauve. BCCI ho le court ho chun Lily toh Ramesh Rao chu lekha apeuvin committee ho masanga thu kitan dingin ahin sei tauve. Jeh le chun Bobby toh aloi ho jong chu aumtha tauvin, Bobby chu atumbeh in akoudoh uvin police inspector pa chun akimupi in sign abolsah in ahile, Bobby in jong gangchel in pen chu alan sign chu abol in avetsah in ahile, khatpa chu akipah lheh jenge. Ahinla a sign chu hoitah avet le fuck you ana kisun in ahi. Chuin police pa jong chu alunghang in, vo tin avo in, nadongmanu tin nang ti chule naloi ho ti khatcha nasochah lou ding ahi tin threaten abol kit in sign chu adacham lamin bolsah ding ati kit in ahi. Ahinla Bobby chu adeu mong mong pon, iti avo vang chun adeu pon, sign abol mong mong pon ahi. Bobby akidoi lou phat chun police ho jong Lily te in a chun agache kit uvin, threaten agabol kit in agahoulim kit tai. Lily pa koma chun, nachapa u ana thi talou ham, na inko uva hitia hi nakipehdoh got u hitam? Chule Lily koma chun asei kit in, nadongmapa jong tua hi jail a um ahi, kakhut uva um ahitai. Chule nadongmapa sochat in nadei ahile, jing tengle na statement nakhel ding tin threaten abol in ahi. Hitichun akihetna ding nikho, statement apeh ding nikho chu ahung hitan, mi tamtah chun angah lel lheh jeng uvin, koi pen hi dih a, koi pen hi mo hitam ti chu angah lel lheh jeng uve. Hitichun committee ho ahung gam tan, chule Lily jong ahin pui uvin, chule Bobby jong chu ahin pui tha uve. Lily chun Bobby ahin kailut uva, kivohna ho amu chu alungse lheh jenge. Hitichun phat chu ahin pan tauvin, amasapen in BCCI ho chun Ramesh Rao chu phat ahin pe tauve. Ramesh Rao in jong, hitabanga ahilou louva eikingohna a suhminset ding eikigo hi kajahcha lheh jenge. Hijeh chun tuni hin atheng theng in sei u hitin, gangchel in sulham tau hite tin asei. Hiche jou jou chun committee ho chun Lily chu phat ahin peuvin, ipi dinga practice na nache jom lou ham, ajeh hin seitan tin asei uve. Apa le Bobby chun atheng theng in sei in atipeh lhon e. Hiche pettah chun Ramesh Rao chun, na accident toh ho chu abonchan atheng theng in sei in tin ahin sei in ahile, Bobby chu akilakha ten jengin ahung lunghang in, hiche Ramesh Rao chu asen in, jong uichal nang kithip tah, koiman nang nadoh lou pi chu tin asen thip jenge. Police pa jong ahung neo jah kit in hitichun akinah lo deh chet tauvin ahi. Hiche phat chun committee ho chun, aphai aphai, Lily seisah tauvin tin ahin sei uvin ahile, Lily chun khat ho koma chun accident ahi sir tin ahin seidoh tai. Hiche ahin sei jou jou chun Ramesh Rao in jong akichet chet tai tin kipah tah in aumin ahi. Bobby in jong Lily koma tunia nathusei hi atahtah chule chepi ding ahitai, phaten atahtah sei in tin asei e. Chuin Lily chu ahin dong kit uvin, hiche nikho a complain chu nang bol ham, chule nangin complain nabol ham tin ahin dong kit tauve. Ramesh Rao in jong, sir, hiche ho chu ajou jou ahibouve, atahtah hin ahile tua complain ahin bol dom tin asei e. Bobby chun Lily koma kicha hin atahtah sei in tin lunghang tah in Lily chu atil til jengin ahi. Ramesh Rao chun khat ho koma Bobby in force abol in hiche nu hi ajou jou aseisah got in atin ahile, Bobby chu alunghang behseh in nang kithip tah tin amasang langa thil um ho chu nasep kit nalai e. Ahamtam be jeh chun Bobby chu alunghang behseh in akaldoh kit in Ramesh Rao chu agavo kit in ahile, mi jouse chun amani chu aphal lele jeng uve. Bobby chun khat ho koma, numei tamtah jong hitia hi abol a, cricket kichem talouva ahinkho asuhmah thahpi tamtah um ahitai, ahinlah koiman naseidoh ngam lou ahi. Tunia hi Lily seh seh in aseidoh ahi tin asei in ahi. Ramesh Rao chu akilep lep jengin ajou jou sei bouve, chua chu tahsan hih in tin khat ho koma chun akihetto jah jah lhon e. Ajou jou nan committee ho chun nangni thip lhon tan, tua hi Lily idoh diu ahitai. Ramesh Rao chun harass nabol e, nabol hi am, yes or no hin sei in tin adong tauvin ahi. Lily jong kap pumpum in no ahin ti tan ahile, Bobby chun avejang pet jengin sei ding ahetapoi. Ramesh Rao jong ahung hai nem hut jengin ahi. Chuin khat ho chun harass ban nabol louva chu ipi dinga complain nabol ham tin adong kit uvin ahi. Iham tia nasei chen louva ahile Bobby chunga hi a case kipan khum ding tin asei uvin ahi. Chomkhat jouvin Bobby jong akingaito to in ajo jo nan Lily chu ave in, hiche nu hi kahepha poi tin ahin sei e. Kakithopi nu le kadinpi nu le adinga kagimpi nu hi amanu ahipoi tin ahin sei tan ahi. Chuin khat ho chun ahelou chu ipi dinga complain nabolpi ham tin ahin sei kit uve. Bobby in jong kap pumpum in seimo sasa in, hiche nu hi kahepha poi e. Chule Ramesh Rao toh chun kani kinah kha hon china chu, ama hi suhminsetna dinga hichan gei hi kani bol bouve, kei plan hi bouve, tin asei tan ahi. Chuin khat ho chun ipi dinga Lily hi namanchah ham tin ahin dong uvin ahi. Lily jong chu athusei ho chu angai in akap kap jeng e. Lily hi ka inkom huai bouve, kakihetpi jong ahiteh poi e. Chule kichenna kani kimu kha hon e. Chule min aseina cricket akichem e ti jeh a chu kijensel kasah a le Ramesh Rao chu suhminsetna dinga kamanchai bouve tin asei e. Chuin board ho chun numeinu a hihen lang Ramesh Rao a hijongle ahinkho nasuhsetpeh a chule nasuhminset ahi, nang hi jail a um ding ahi tin apuidoh sah tauve. Bobby amat uva apuidoh kon chau chun Lily chun akhut chu atutu jengin akapkap jengin ahi. Chuin Bobby chun tunia pat a hi lampi chom chom a che hun ding tai tin adalha dap del tai. Bobby potdoh jou jou chun committee ho chun Ramesh Rao koma, nachunga ngaidam kathum uve tin asei uvin ahile Ramesh Rao chu akiletsah behseh in, nangho ngaidam thum angaipoi, hichenu tahtah hin kakoma ngaidam athum ding tin asei in ahi. Hiche asei lai pettah chun Lily chu ahung lhai jel in Ramesh Rao chu beh tin abengin avalele in, iham nang numei chunga hitia nakhansetna ilou thei a naga um tin ahouse in, thutah jouse chu aseidoh sohkei in avoh toh athon ahi. Lily pen gin chu Bobby chun aja in ahung lhai jel in kotna kon chun aven ahile Lily chun Ramesh Rao avoh pettah chu amu e. Athu kichai ta jongle Lily in thutah aphongdoh in hitichun akidelpi in khatho koma chun asei jahjah jengin ahile Bobby chu akipah lheh jengin kipah tah in jail lang chu ajon paipai tai. Lily chu kitim jou talouvin thutah chu ahin seilha in kap pumpum in khatho koma chun cricket hi ka dream ahi, chule kathepna lam tah jong ahi. Ahinla hichepa tahtah hin ka dream hi asuhset ahi. Ka washroom a hungin, chule ka inkote koma kasei theilou ding geiyin eibolin, ajatjat abolin, chule kei kou kahipon, mi tamtah jong hitia hi ahinkho asuhsetpeh ahi tin, thutah jouse chu akhelha tan ahi. Chuin committee ho chun thulhuhna ahin nei uvin, Lily hi national team a kichem kit ding, chule Ramesh Rao hi ahina a kona kilah ding ahitai tin thulhuh chu ahin nei tauvin ahi. Chule Bobby chunga jong hitobang pan ahin lah jeh in kipa thu asei uvin ahi. Hitichun police ho chun Ramesh Rao chu ahin puilha uvin, aman uvin jail a chun ahenglut tauvin ahi. Lily jong ahung doh le reporter ho chun question tamtah ahin bol uvin ahi. Ipi dinga hitichun hi thutah nasel ham tin ahin dong uve. Lily jong adonbut in hitiho jouse hi kichat jeh ahi. Numei tamtah hin hitiho tobang hi atoh in ahinlah kichat jeh in imacha seidoh ngam pouve. Hitia minset ding kichat jeh a kiseidoh lou jeh a hi mi tamtah hi ilungtup u kilhung jou jilou ahi. Ahinlah hitobang seidoh theina dinga hi mi kitah chule mi hangsan angai e. Abaipen a isei ahile comrade angai in ahi. Comrade chu inu jong hithei, ipa jong hithei, chule iloi ipa jong hithei, chule stranger jong hithei ahi. Eidinga panla thei chule hangsan tah a panla thei chu comrade akiti tin asei in ahi. Chule ken jong kahinkho in comrade khat kanei in ama hin hoitah in ei support in ahi. Ama jeh a hi tunia hi thutah hi hung kiphongdoh thei ahi tin credit apen ahi. Chuin reporter ho chun na comrade pa chu hoilang gei hitam tin ahin dong uvin ahi. Chuphat chun ama jong akile jel in Bobby chu agahol lele in ahile mun khat a chun ana ding e. Lily jong Bobby koma chun aganai phei in, nivei ho bou kakimu kha hon e, chule ama hi ka inkom ho sopi ho ta neisei chu na tin adong in ahi. Ajo jo nan Lily chun Bobby koma, Ramesh Rao chu jail a um tai, arrest ahitai, chule mi masang lah a Ramesh Rao chu vo tin kavo in, chule thutah jong hoitah in kasei in, chule abonchan kakhedoh soh kei tin kipah tah in asei in ahi. Chuin Bobby in jong kamu nai e, kei jong kaum nai e, ka Lily in hitia mi abol pet chu hoitah in kamu nai e tin asei e. Aga kol got le Lily chu anom pon, ipi ham tunia pat a lampi chom chom hitai natin, Pathen in athusei chu kithah lah kit in, kithah lah doh in tin asei e. Chuin Bobby in jong kipah tah in, kathusei jouse chu kakile lah tai tin kipah tah in akikoi to hon in, hitichun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in, lungset tah in like, share, subscribe ana bol jing dingin kahin tem e.